Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Йӑлари хытӑ каяша ӑҫта хумалла? Ыйту хуравне Елчӗксем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паха та тутлӑ пултӑр. Тӗп хулари шкулсемпе садсенче ачасене мӗнле апатлантарнине тӗрӗслерӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫсене сума суса Шупашкарта Элли Юрьев вулавӗсем иртеҫҫӗ. Усламҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелемелле. Кун пирки Раҫҫей Правительстви ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ятарлӑ йышӑну та турӗ. Чӑваш Ен тулашран укҫа-тенкӗ илӗртессипе ҫӗршывра малти вырӑнсенче тӑрать. Ҫакна пӑхмасӑрах лару-тӑрӑва лайӑхлатассипе кулленех ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Планпа килӗшӳллӗн ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре 130 ытла мероприяти йӗркелемелле. Вӗсем 12 темӑпа ҫыхӑннӑ. Хӑш пуҫарӑва ӗҫе кӗртмеллине тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем пӑхса тухрӗҫ. Плана вӑхӑт иртнӗҫемӗн улӑштарма шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑкне икӗ хут ҫӗнетмелле. Усламҫӑсен ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатни пуриншӗн те усӑллӑ. Бизнеса аталантарнисӗр пуҫне наци рейтингне те ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшать вӑл. Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче. Пӗлтӗрхи кӑтартусем виҫӗм ҫулхинчен лайӑхланнӑ. 98 процентпа танлашнӑ. Ҫитӗнӳсем тума чӑрмав кӳрекен самантсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Усламҫӑсем электронлӑ майпа тивӗҫтерекен пулӑшусемпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ имӗш. Хальхи вӑхӑтра ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва ҫак мелпех татса пама май пур. Анчах ҫӑмӑллӑхпа ертӳҫӗсем темӗншӗн усӑ курма васкамаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин та сӑмах илчӗ. Республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисене муниципалитет пӗрлешӗвӗсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене пӗр-пӗринпе канашласа тивӗҫлӗ йышӑнусем тумаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Йӑлари хытӑ каяша пухса тирпейлессипе, турттарса каяссипе тата уншӑн тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйту паян пурне те калаҫтарать. Влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансенчен пуҫласа ял-хулара пурӑнакансем таранах. Чылай тӑрӑхра ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем ҫителӗксӗр. Елчӗксем ку енпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Олеся Русакова корреспондент ҫакна хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Елчӗк районӗ ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑлансах пырать. Куншӑн чи малтанах ял ҫыннисене тав тумалла. Таврара тирпей-илем хуҫаланнинче вӗсен тӳпи те пур-ҫке. Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнакан 95-ри Анисия Антоновна кил-хуҫалӑхра усӑ курнӑ ҫӳп-ҫапа халиччен ҫырмана ывӑтма тивнине кулянса аса илет. Ҫавӑнпа та ялта ӑпӑр-тапӑр пухмалли ятарлӑ вырӑн туса панӑшӑн чунтан хӗпӗртенӗ вӑл. Лайӑх ӗнтӗ кун пекки. Мӗнле лайӑх-ха, кунта пуҫтарса хуни лайӑх ӗнтӗ. Елчӗк район ертӳлӗхӗ тӑван кӗтес аталанӑвӗшӗн нумай тӑрӑшать. Вырӑнти влаҫа Таяпа Энтрисем те май килнӗ таран пулӑшма ӑнтӑлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта 700 ҫын пурӑнать. Ӑпӑр-тапӑр пухмалли ятарлӑ вырӑна вӗсем районта чи малтан тивӗҫнӗ. Пурӗ вара ялта ҫакнашкал тӑватӑ лапам пулмалла. Ку пӗрремӗш. Ҫакӑнтан те пирӗн ҫакӑн пек контейнер-площадка районӗпе 130 штук кирлӗ. Эпир паянхи куна 14 тунӑ. 14-шне лартнӑ. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ эпир пока чарӑнса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн май почти майӑн тӑххӑрмӗшӗ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта ыттисене лартмаллисене веҫ бетонный ӗҫсем тумалла. Халь бетон яма ҫук. Кунтан эпир плитасем тупрӑмӑр та ҫавӑнпа плита ҫине лартнӑ. И эпир унтан та иккӗпелен 4 метрлӑ бетон ярса хуннӑшне ӗнтӗ 15 сантиметр ярса ҫаксемпе ӗҫлетпӗр. Кӑна эпир пӗр уйӑх хушшинче пӗтермелле тесе калаҫса татӑлнӑ. Халӑхсемпе ӗнтӗ эпир граждан собранийӗсем туса калаҫса татӑлнӑ. Мӗншӗн тесессӗн 5 процентне халӑхран пуҫтармалла. Ыттине ӗнтӗ унта 60 процентне республикӑран параҫҫӗ. Республикӑран и сельское поселени хӑйӗн укҫине хывать. Вот ҫакӑн пек тесен те эпир пока ҫак ӗҫсемпе ӗҫлесе пыратпӑр. Укҫисене пуҫтарса пӗтернӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, йӑлари хытӑ каяша пӑрахмалли ятарлӑ лаптӑка хута яма 60 000 тенкӗ кирлӗ. Конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн унӑн хакӗ улшӑнма та пултарать. Ӑпӑр-тапӑр пухмалли ятарлӑ вырӑнпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва Елчӗксем кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен татса пама шутлаҫҫӗ. Чӑрмавсем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗн пурлӑхӗ самай пуянланчӗ. Кунта ача-пӑча сыватмӑшӗсене аталантарас программӑпа ҫӗнӗ хатӗрсем илсе килсе вырнаҫтарчӗҫ. Сипленме килекенсем вӗсен уссине туйма ӗлкӗрчӗҫ. Денис Ефремов хӑлха ыратнипе аптӑрать. Малтан сывату ҫуртне каймалла тесен ачан сехри хӑпнӑ пулсан паян шикленмесӗрех килет. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ыраттарманнине ача кӑмӑлтан каласа парать. Тухтӑр ҫӗнӗ медицина хатӗрӗпе ӗҫлени ӑна та, унӑн амӑшне те килӗшет. Манӑн ывӑл Денисӑн хӑлха ыратнипе эпир час-часах ҫакӑнта килсе ҫӳретпӗр. Паян эпир хӑлха кӑтартмашкӑн килтӗмӗр. Ҫӗнӗ аппаратпа пире пӑхса ячӗҫ. Шалта мӗн пулнипе веҫ хам та курма пултаратӑп. Денис хӑлхапа сӑмса пӑхаканран хӑрамасть пулсан, Саша Карпов куҫ тухтӑрӗнчен ютшӑнмасть. Пӗчӗкренех япӑх курнипе арҫын ача сыватмӑшра тӑтӑшах пулать. Малтан Шупашкарти ҫуртсенче сӑнаса тӑнӑ, кӑҫалтан Ҫӗнӗ Шупашкарти центртах ҫакна тума май килет. Куҫ вӑйне, шалти юн пусӑмне тӗрӗслемелли хатӗр кунтах пур. Сыватмӑш пурлӑхӗ тата ытти хатӗрпе те пуянланнӑ. УЗИ аппарачӗ, пуҫ мимине тӗрӗслекен комплекс, рентген тата ытти те. Ҫӗнӗ хатӗрсем ачасен сывлӑхне тӗплӗнрех тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сыватмӑш сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Кунта доврачебный кабинет уҫнӑ. Питӗ ҫӑмӑл, конечно, ача амӑшсене ҫӳреме. Ку кабинетра анализсем, врач патне ҫитмесӗрех анализсем илме пултараҫҫӗ. Анализсене сдавать тунӑ хыҫҫӑн кайран вӗсем электронная регистратура хыҫҫӑн врачсем патне ҫырӑнаҫҫӗ. Тата тепӗр улшӑну кабинет неотложной помощи. Температурӑпа килнӗ ачасене пурне те унта йышӑнатпӑр. Кунта халь чирлисемпе сыввисене уйрӑм йышӑнаҫҫӗ. Йӑшнисене виҫҫӗмӗш хутра курма пулать. Сывӑ ачасен пӳлӗмӗ вара иккӗмӗш хутра ӗҫлет. Ҫурта тӗпрен юсама 30 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсем туянма федераци хыснинчен 28 миллион, республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тӗп хулари шкулсемпе садсенче ачасене мӗнле апатлантарнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ку енпе яваплисем пӗлтӗр 400 алӑ хут тӗрӗслеве тухнӑ. Вӗсенчен 72-шӗнче ашшӗ-амӑшӗпе депутатсемпе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем те ачасем ҫиекен апата тишкерчӗҫ. Паян манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсем мӗнле апатланнипе паллашрӗҫ. Сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем, ашшӗ-амӑшӗ, ачасене техӗмлӗ те тутлӑ апатпа сӑйлакансем час-час пӗрле пухӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ «Сывӑ ачасем, телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ» проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Ҫитӗнекен ӑрӑва паха апат ҫитерессишӗн тӑрӑшакансем паян тӗп хулари 37-мӗш шкулта пулчӗҫ. Тӑпӑрчӑ, какай, пулӑ тата ытти те. Ачасене ҫитерекен апатра ҫаксем пулмаллах. Анчах та вӗсене е яланхиллех, е хитрелетсе пама пулать. Ҫакна кӑтартса пачӗҫ те хӑнасене йышӑнакан поварсем. Чуста ӑшӗнчи кӑлпасси чечек пек те пулма пултарать. Тӑпӑрчӑ пӳремечӗ кӗл чечеке ҫаврӑнать. Купӑстапа какай кукӑлӗ пулӑ евӗр выртнине курсан апат тиркекен те ҫиме пуҫламалла. Кунта ирхи тата кӑнтӑр апатне яланах вӗри параҫҫӗ. Столовӑйӗнче эпир ачасен апат пахалӑхне час-часах тӗрӗслесе тӑратпӑр. Паянхи куна илсен пӗр ҫитменлӗх те пулман пирӗн шкулта. Манӑн ку шкулта икӗ ача вӗренет. Икӗ ача та ман ытти ачасем пекех шкулта апат ҫисех тӑраҫҫӗ. Апат пахалӑхӗпе поварсем хӑйсемпе питӗ ҫепӗҫ, лайӑх калаҫнӑшӑн вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ман ачасем ытларах вӗри апат ҫиме юратаҫҫӗ, яшка ҫиеҫҫӗ, купӑста яшки, пӑрҫа яшки вӗсене кунта килӗшет. Пӑтӑ юратаҫҫӗ вӗсем, тулӑ пӑтти. Унсӑр пуҫне кунта пиццӑсем те, кукӑль те, ватрушка та илсе ҫиме пулать. Шкул ертӳлӗхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, кунта кашни кун вӗҫӗнче мӗнле апат пулнине сӳтсе яваҫҫӗ. Римма Соснова директор кашни ир ятарлӑ комисси апата тутанса пӑхмасӑр ачасем ҫиме пуҫламаннине те палӑртать. Римма Александровна ачасем мӗнле апатланнинче ашшӗ-амӑшӗн явапӗ пуррине калать. Хам эпӗ пӑхап, пӑхса тӑрап, ачасем пулӑ ҫиесшӗн мар. Пулӑ ӗнтӗ вӑл хӗрлӗ пулӑ, эп ачасенчен ыйтап, мӗншӗн ҫиместӗр-ха? Уйрӑмах кӗҫӗн класс ачисем ҫиесшӗн мар. Мӗншӗн эсир ҫиместӗр-ха ҫак хӗрлӗ пулла? Вӑл вӗт-ха самый тӗп пуҫ мимисене аталанмашкӑн, организм аталанма пулӑшать. Килте вот эпир питех юратмастпӑр теҫҫӗ. А килте сире ҫак пулӑсене пӗҫереҫҫӗ аша. Ҫук, пирӗн килте ытларах сосискӑсем параҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа килте ачапчана мӗнле апата ашшӗ-амӑшӗ мӗн грамотно тетпӗр ӗнтӗ, ҫитереҫҫӗ килте, ҫавӑн пекех шкулта та ҫав апата ачасем ҫиме тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулта 1100 ытла ача пӗлӳ илет пулсан, вӗсенчен 98 проценчӗ ирхи кӑнтӑрлахи ҫиеҫҫӗ. Кашни кун эпӗ столовӑйра апат ҫиетӗп. Ытларах эпӗ купӑста яшкипе борщ ҫиетӗп. Тата пире выпечка параҫҫӗ, пиццасем, ватрушкасем. Эпӗ вӗсене питӗ юрататӑп. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе ачасене мӗн ҫитерессине кашни виҫӗ уйӑхра пӗр хутчен улӑштарма ирӗк пур. Ҫуркунне ытларах пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӑкӑр, ҫӗрулми, сӗт, тӑпӑрчӑ, столовӑйне килекен ҫимӗҫ ытларах республикӑра туса илекенни. 27-мӗш шкулта ӗҫлекенсем те ҫак йӗркене пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн кашни кун пӑтӑ молочный, фрукты пирӗн, фрукты, рыба пирӗн, 10 кунта, 12 кунта пӗр раз, куриный котлетсем пирӗн, ашпа котлетсем, ачасене калорийность полностью 1950 калорийность паратпӑр кунне, пысӑк ачасем валли. Аш пирӗн через Меркурий проходит тӑвать. Рыбӑсем те через Меркурий веҫ пӗтӗм тӗрӗслеҫҫӗ пирӗн. Пӗтӗм качественный удостоверенисем пур. Пӗтӗм таварсен качественный удостоверенипе получать тӑватпӑр эпир. Паян тӗп хулара 61 шкулпа 121 ача садӗнче вӗри апат ҫитерессине йӗркеленӗ. 90 000 ача кунсерен техӗмлӗ те витаминпа пуян ҫимӗҫ тутанать. 50 яхӑн шкулта вара апата суйласа ҫиме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев. Инкек тени урайӗнченех сиксе тухма пултарать, пӑр ҫине кӗрсен уйрӑмах. Ҫавӑнпа та тимлӗхе ҫухатмалла мар, ҫӑлавҫӑсен кӑна мар, ахаль ҫынсен те. Кидаю тебе конец, значит держишься. А я сейчас его попробую подползти к тебе. Шкул ачисем хӑнӑхнӑ сукмака такӑрлатнӑ та чип-чиперех урока ҫитсе ларнӑ. 12 ҫулхи Дима вара пӗлӳ пухма васкаман, Атӑл хӗррине уттарнӑ. Ползем. Пулӑшӑр, пулӑшӑр, пӗчӗк ача кӑшкӑратчӗ. Куртӑмӑр, чупса карӑм. Пӗр 10 метр ҫитиччен ун патне выртрӑм та шуса пыртӑм ҫак арҫын ача патнелле. Туртса кӑлартӑм пӗр урине, ун хыҫҫӑн явса илтӗм вӗренпе арҫын ачая вара и туртса кӑлартӑм шывран. Ҫӑлавҫӑсем сисчевлӗ пулнӑран сыхланса юлнӑ 5-мӗш класс ачи халӗ сыватмӑшра. Шӑпӑрлана вилӗм серепинчен хӑтаракана 2 студент пулӑшма васканӑ. Вӗсенчен пӗри тухтӑрсене чӗнсе илнӗ. Ҫуркуннехи каникулсем пуҫланаҫҫӗ. Ачасем кун варринче эпир аслисем ӗҫре пулнӑ чухне хӑйсем майӑн урамра выляса ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ тата ял тӑрӑхсенче ытлашши вылямалли вырӑнсем, канмалли вырӑнсем ҫук. Вӗсем ачасем урама тухсассӑн ӑҫта каймалла? Кӳлӗ хӗррине, пӗве хӗррине, ҫыран хӗрринче, юхан шывсенче шыв та уҫӑлма пуҫларӗ. Ҫавӑнпа те ачасемпе нумай калаҫас пулать. Асӑрханулӑх пирки, пулмалли пирки пӗлтерсех тӑрас пулать. Сӗнтӗрвӑрри район хисеплӗ ҫынни Терентий Дверенин 100 ҫул тултарчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫине тухнӑскер 85 ҫулта искусствӑпа кӑсӑкланма пуҫланӑ. Халӑх культурине тӗнче шайӗнче сӑнлакан чӑваш пуканисем ӑсталама тытӑннӑ. Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнче палӑрма ӗлкӗрнӗ алӑсти ҫинчен Елизавета Зайцева каласа парать. Ҫӗршыв президенчӗнчен телеграмма, республика пуҫлӑхӗнчен тав ҫырӑвӗпе алла ҫыхмалли сехет. Терентий Дверенина ҫуралнӑ кунпа саламлама тӑванӗсем, юлташӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем килсе ҫитнӗ. Хӑнасен йышӗнче Чӑваш Республикин культура министрӗ, Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ те пур. Вӑл тракторист та, вӑл танкист та пулнӑ. Тӗлӗнмелле, вӑл нефтяник та пулса ӗҫленӗ Тутарстан Республикипе пӗрле иккен-ха вӑл. Ӑна та пӗлменни тӗлӗнтерчӗ паян мана. Тата вӑл питӗ паллӑ сӑвӑсем те ҫырать. Поэмени унта, писатель те вӑл, художник та вӑл, скульптор та тен юрать. Кам кӑна пулман вӑл паянхи куна. Паянхи куна ҫитсе вӑл халь те вӗренет пурнӑҫра, пӗлеттӗр ҫавна. Ӗмӗр пурӑнмалла теҫҫӗ ваттисем. Ӗмӗр вӗренмелле. Вӑл ӗмӗрӗпе 100 ҫул ҫавӑн пек савӑнса пурӑнать пурнӑҫра. Терентий Парамонович 85 ҫул тултарсан пуканесене чун кӗртме тытӑннӑ. Вӑрҫӑра танкист пулнӑран чи малтан танк ӑсталанӑ вӑл. Ӑна район музейне парнеленӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайсан пӳрт пушанса юлнине туйса ҫӗрӗн-кунӗн каскалама тытӑннӑ. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне, аваллӑхне сӑнлакан композицисем шутласа тупнӑ. Ҫак пуканесен тумтирне те вӑл хӑех ҫӗленӗ. Пире пӗчӗк чухне вӑл кӗпе-йӗмсем вӑл ҫӗлесе паратчӗ, анне мар пирӗн, анне пирӗн урӑх ӗҫсемпе мӗн тунӑ вӑл. Пӗчӗк чухнех вӗсем шкулта вӗреннӗ чухнех шӑллӗпеле велосипед тунӑ тет, йывӑҫ велосипед тунӑ тет. Вара вполне ҫавӑн пек мӗнле чупакан велосипедах пулнӑ тет ӗнтӗ. Хальхисем пек мар ӗнтӗ, но кӑштах ҫавӑн пекли пулнӑ. Вот тӗрлӗрен модельсем тунӑ тет вӗсем, карап темскер моделӗсем хӑйсене ҫавӑн пек. Ӳкерме юратнӑ вӑл тӗрлӗрен ӳкерчӗксем. Шкулта вӗреннӗ чухне вот каласа кӑтартатчӗ хӑй тоже. Учительсене ҫавӑнта урокра ларнӑ чухне портречӗсене набрасывать туса ӗнтӗ ӳкерсе мӗн туса кӑтартнӑ тет ӗнтӗ тӗлӗннӗ ун чухне учительсем ӑна вот мӗнле пултаруллӑ ҫын тесе. Ылтӑн алӑллӑ Терентий Парамонович тӗнче шайӗнчи пуканесем валли ватлӑхра та ҫурт хӑпартса лартнӑ. Алӑстен пултарулӑхӗпе Китай, Германи, Эстони, Итали тата ытти ҫӗршыв турисчӗсем те паллашнӑ. 100 ҫула ҫитнӗ вӑрҫӑ ветеранӗ патӗнчен халӗ те хӑна тухма пӗлмест. Ҫуралнӑ кун тӗлне акӑ пысӑк парне хатӗрленӗ. Ҫичпӳртри культура ҫуртӗнче чаплӑ концерт иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Павел Ритков. Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ тепӗр кӗнеке патшалӑх премине илме пултарать. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗнче Дмитрий Поздеев ҫыравҫӑн ҫӗнӗ хайлавӗсене пахаларӗҫ. Поэт, ҫыравҫӑ, техника наукисен кандидачӗ, спорт мастерӗ, Раҫҫей, Чӑваш Ен ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ, тӗрлӗ преми лауреачӗ ку пӗтӗмпех Дмитрий Поздеев пирки. Пултаруллӑ ҫын пур ҫӗрте те маттур тесе халӑхра ахальтен каламан. Ҫул ҫӳревсене тухма юратаканскер хӑй пурнӑҫӗнче Дмитрий Поздеев ҫӗршывӑн мӗнпур регионӗнче пулса курнӑ. Вӗсем вара нумай-и сахал-и 85. Ҫапла ҫитсе килнӗ кӗтессен илемпе хӑйне евӗрлӗхне сӑвӑ урлӑ вулакан патне ҫитернӗ. Юратнӑ Раҫҫее халалланӑ кӗнекере Сахалин, Алтай, Байкал, Мӑнаҫлӑ Кавказ, Тарават Урал таранах ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл е ку тӑрӑхра пурӑнакансене те ҫӑмӑл та илемлӗ чӗлхепе сӑнласа панӑ. Сӑвӑсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн пӗр шухӑшламасӑр ҫул ҫӳреве тухас килет. Пӗчӗккисем пирки те манмасть Дмитрий Поздеев шӑпӑрлансемпе аслӑрах классенче вӗренекенсем валли те сӑвӑсем шӑрҫалать. Ҫапла тавралӑха сӑнласа ӑна хаклама вӗрентет. Вӑл ҫеҫ те мар пӗрремӗш утӑмсем, пӗр-пӗрин хутшӑнӑвӗсем, ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-туйӑм тивӗҫӗсем, туслӑхпа юрату пирки сӑмах ӑсти пурте ӑнланмалла, чуна пырса тивмелле ҫырса кӑтартать. Ман шутпа, Дмитрий Поздеевӑн кӗнекисем патшалӑх премине илме тивӗҫ. Унӑн кӗнекисем ачасене пурнӑҫра тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ, тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнма, пӑрӑнасран сыхласа хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗн тата Шупашкар хулин илемӗн авторӗ Илья Юрьев ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ун ячӗпе хисепленекен тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗнче ҫулсеренех вулавсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртнӗ уява эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти 180-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ҫулӗсемпе пӗчӗк пулсан та Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗ пирки аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен тата Шупашкар символӗсен авторӗ Элли Юрьев пирки итлеме шӑпӑрлансене уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Чӑваш халӑх художникӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни, Пӗтӗм Раҫҫейри Геральдика пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Элли Юрьев тӑван халӑхшӑн тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене шутласа ҫитерме те ҫук. Эпир паян 180-мӗш ача садӗнчен ҫырав ачапа килтӗмӗр. Элли Михайлович Юрьев ҫинчен паллаштарчӗҫ. Ачасене питӗ килӗшрӗ. Пӗчӗкренех ун пултарулӑхӗпе паллашнин пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине кунта тӑрӑшакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май ҫулсерен Элли Юрьев вулавӗсене ирттереҫҫӗ. Ун вӑхӑтӗнче ӳнер шкулне килекенсем алла киҫтӗкпе сӑрӑсем тытса хӑйсем те самантлӑха ӳнерҫӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Ачасен шухӑшӗпе вӗрентекене тимлӗ итлесен ялава ӳкерме пӗрре те йывӑр мар. Кун валли пӗтӗм тӗнчепе пурнӑҫа сӑнарлакан ялкӑш сарӑ хӗвел тӗсӗпе пирӗн халӑх ирӗклӗхе талпӑннине кӑтартакан тӗксӗм хӗрлӗ тӗс кирлӗ. Пурнӑҫ йывӑҫҫипе сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑрсем ялавӑн тӗп паллисем шутланаҫҫӗ. Пӗрисем Чӑваш Ен ялавне ӳкернӗ вӑхӑтра теприсем Шупашкар гербӗ ҫинчи кӑвакалсене сӑнарларӗҫ. Кун пек тӗлпулусене вара тата та килме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков. Ӳнерҫӗсемпе ӑсчахсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшакан кӗнеке нумай сӑмах ваклаттарчӗ Чӑваш наци вулавӑшӗнче. Ӑна пухса хатӗрлекенӗ ӳнер ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен патшалӑх премийӗн лауреачӗ Юрий Викторов. Монографи тенинченех ку кӗнеке тӗпчев пулнине пӗлтерет. 20-мӗш ӗмӗрти ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене тишкерсе ӑнлантарса панӑ кӑларӑма пӗлтӗр Чӑваш патшалӑхӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн пуҫарӑвӗпе калӑпланӑ. Юрий Васильевичӑн тишкерӳ ярӑмӗнче ӳнер музейӗнче упранакан икҫӗре яхӑн ӳкерчӗкӗн пӗлтерӗшӗпе кун-ҫулӗ тӗрленнӗ. Аксеновсен, Формиряковӑн, Кокелӗн, Юхтарӑн, Спиридоновӑн, Праски Виттин тата вун-вун художникӑн ӗҫне ҫутатса паракан кӗнекене пин экземплярпа пичетлесе кӑларнӑ. Нумай пулмасть вӑя кӗнӗ саккунсем кулленхи пурнӑҫра кирлӗ пулакан таварсем. Вӗсем ҫинчен эсир маллахи хыпарсенче пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Йышӑну тунӑ кун мар, вӑл саккуна вӑя кӗрсен ҫеҫ. Халиччен руль умӗнче ларакансем штрафӑн ҫуррине ҫеҫ тӳлес тесе ӑна протокол ҫырнӑ хыҫҫӑн 20 кунран кая юлмасӑр тӳленӗ пулсан, малашне депутатсем ҫак йӗркене улшӑнусем кӗртесшӗн. Саккун проектне ҫывӑх вӑхӑтра Патшалӑх Думинче пӑхса тухмалла. Поскольку при рассмотрении... Руль умӗнче ларакансем суд пуличченех штрафсемпе татӑлма васкаҫҫӗ. Судьясем вара тепӗр чухне вӗсем майлӑ йышӑну тӑваҫҫӗ. Ҫакнашкал пӑтӑрмах ан пултӑр тесе депутатсем штрафсене суд пулнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ тӳлемелле тӑвасшӑн. Тепӗр ҫӗнӗлӗх парӑмсемпе ҫыхӑннӑ. Суд приставӗсем малашне социаллӑ тӳлевсенчен укҫа тытса юлаймӗҫ. Как ранее пояснили разработчики поправок, Улшӑнусене кӗртекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, саккунпа килӗшӳллӗн парӑмсене социаллӑ тӳлевсенчен ахаль те тытса илме юрамасть. Апла пулин те кун пек тӗслӗхсем пӗрре мар пулнӑ. Ку приставсемпе банксем парӑмҫӑн счечӗ ҫине ӑҫтан тата унта мӗн тӗллевпе укҫа куҫарса панине пӗлменнипе ҫыхӑннӑ. Тӳрлетӳсем тумаллах. Малашне ҫынсен тупӑшне пӗлтерекен ятарлӑ паллӑсем пулӗҫ. Улшӑнусем кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче вӑя кӗмелле. Тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗҫлекен нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗпе ҫыхӑннӑ. Вӗсем отпуск вӑхӑтне хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ. Инспекторы разъяснили. Нумай ачаллисем хӑйсене кирлӗ вӑхӑтра хӑҫан каяс килет, ҫавӑн чухне кайма пултараҫҫӗ. Отпуска пайлама та юрать, анчах та кун пирки малтан ӗҫпе тивӗҫтерекенсемпе канашламалла. Ҫав вӑхӑтрах кану вӑхӑчӗн пӗр пайӗ 14 кунран сахалрах пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.